Jesu. Video. Shrimp. Jimmy. Salita ka lang. Ayoko. I should very talking. Talking daw siya. Tama nang bumapa ito. Chinese English dictionary. Chinese. Nippon. Nipol. Do you need Chinese? Nipol naman ito. Chinese. Chongqing Kamo. Kamo. Chongqing Kamo. Walang tapan na tayo. Bahay ni Lola at tingnan na lang. The end. Parang tinatawag ako doon. English Manor Kashmir's dictionary. Philippine. Binago na nila Philippine. Dati ano. Japan yun. Random. Biglang nawala si Nanay. Pumunta siya sa bahay at may tao doon. Chapter 2. Bumili ng bituka ng suka ng butike. Do you know the word? Papakita ka naman. Diba nagbabasa? Live. Oh, I'm so very... Baking moon. No. I'm a baking moon. Ba't ako ikaw? Ang sarap! Because I'm very hungry. Hungry? I'm no hungry, no. Arable maple. Arable maple. And stable burn. Si atin ang Isam swarm. Swarm mo doon. Calorie. Arlage. Oh, Arlene, ano yun mo? Arlene. What are you doing here, Arlene? Tender, juicy. Baka baka pag-uwi sa'yo, hindi ka maintindihan sa bahay ah. Sate nanika dekiru ka na. Chinese? I want to learn Chinese. Pumunta ka dun. Japanese pala. Sayonara. Goodbye. Sayonara. Bye-bye. Dewa. Good night. Oyasumi nasai. Oyasumi na lang. Oyasumi nasai. I'm going out or I'm going living. I'm going living. Miling-mili daw. Hasta sayonara. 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 Ano ba text-mate? Parang tuwan-tuwa ka pa eh. Gomen kudasai? Dochira sama desu ka? Parang hindi Japanese. Sai ko nikikiwazutsu ka? Joy Yushin. Wag go shinshai. Di ko ka. Hindi ko kaya dun. Di ko kaya. Hindi ko kaya. Nagkakansin ako. Ay. Okay, din masabi. Once upon a time, may isang mata na malang lugar. Tapos, the end. Ichi ni sanyo jigo roku shichi hachi kuji kujuji doji. Close up na close up. Ino dog. Ino dog. Neko cat. Idoro daw. Neko ka. Shoko duko. Dining room. Kisaten. Coffee shop. Egakan. Movie theater. Coco. Here, display. Ang ganda naman sa video, no? Parang tanga lang. Parang maraklaro. So, ayaw kasi magpakita. Ito sa video ito. Where is the museum? Nihongo. Translate the following in Nihongo.
Please do me a favor. Onigai shimasu. Mata oishimashu. See you again. Mata ashita. Washimashu. Mata adote.